Ok, en este punto he decidido empezar a hacer mi video. Este, ya cargué las 13 pistas del proyecto que descargamos y bueno, pues ya estaba aquí explorando y bueno, pues aquí decidí empezar a hacerlo porque luego salen de mucho tiempo, entonces ahorita que cargué el programa me di cuenta que, bueno, más bien había como un desfase y cambié todo a warp, al modo sin warp. Entonces ya no tiene warp, como se puede ver. Y bueno, también noté ahí que aquí están las tres voces y y bueno, pues que se puede hacer un grupo, ¿no? Entonces, vamos a agrupar las pistas y aquí vamos a cargar el ¿cómo se dice? El compresor. Ok. Ajá. Entonces creo que, si no me equivoco, de esta forma tengo el compresor con estas tres, bueno, aquí están agrupadas las tres voces que se escuchan y y bueno, pues vamos a empezar a utilizarlo. Aquí lo vamos a dejar 2-1, recordando que el nivel de volumen es bueno, esto es lo que le corta a lo que sobra del release, ¿no? 2-1. Entonces, las voces, hay que pensar en las voces, ¿no? En las voces, okay, okay. They're tearing me down. Where is the peacefulness of mine? Where will my heart come back to life? I'm alright. As I pick up the pieces that I've left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put him back in order, put him back in order. Savage to you, always savage to you, a little piece of you. How could we let this slip away? It's slipping through my hands. How can the darkness blind the day? Bring back the light. Where is the pleasure in the pain? And where is my shelter in the rain? Well, I'm alright. As I pick up the pieces that I left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put it back in order, put it back in order. But no, I know I will always have this to you, a little bit of you. Help me dry all my tears and help me allay all my fears and help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? Help me dry all my tears and help me allay all my fears and help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? I'm alright. Well, I'm alright. That I left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put it back in order, no, I'm alone. This too, oh yeah. And I'm alright. I'm alright. That I left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. Can I fire? Put him back in order. No, I will always have this too. No, I will always have this piece of you.
Reasons you've arranged, they're tearing me down. Where is the peacefulness of mine? Where will my heart come back to life? I'm alright. As I pick up the pieces that I've left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put him back in another corner, put him back in order. But no, I will always have this you, a little bit of you. How could we let this slip away? It's slipping through my hands. How can the darkness blind the day? Bring back the light. Where is the pleasure in the pain? Ok, pues bueno, lo dejamos así. En el ratio quedó 4-1 para igualar, intentando igualar los sonidos de las diferentes voces. Y bueno, pues le dejamos un release cortito con un no es cierto, un ataque cortito con un release de 85. La verdad es que aquí me hace falta experiencia, pero así escuchando fue lo que, como yo mejor escuché que se oyen las voces, y también manipulé lo que es la rodilla para que tenga una, digamos, como que lo corte no tan abruptamente. Y y lo demás lo dejé así. Entonces vamos a escuchar cómo se escuchan. ¿Cómo le hago para escuchar la diferencia? A ver, yo estoy grabando. Sí. Ok. Entonces iba a escuchar. Where will my heart come back to life? I'm alright. As I pick up the pieces that I've left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put him back in another corner, put him back in order. Have this to you, always have this to you, a little bit of you. How could we let this slip away? It's slipping through my hands. How can the darkness blind the day? Bring back the light. Where is the pleasure in the pain? And where is my shelter in the rain? Well, I'm alright. Well, as I pick up the pieces that I've left in me, I'll be away from you, be away from you, fine. And I'll be fine. Put it back in order. No, I will have this to you. No, I will always have this to you. A little bit of you. And help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? Help me dry all my tears and help me allay all my fears and help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? I'm alright. I'm alright. That I've left in me. I'll be away from you. Be away from you. Fine. I'll be fine. Put it back in order. No, I'm always this too. Yeah, and I'm alright. I'm alright. That I've left in me. I'll be away from you. Ok, pues así quedaron las voces. Lo que no sé es ahora si quito todas.
time's ripe for change. It's changing all around. I know the reasons you've wearing me down. It's mine. Where will my heart come back to life? I'm alright. I'm alright. That I was destined to be. That I destined to Ok, ahora vamos a ir con el siguiente sonido, compresor. Se lo cargamos aquí a la guitarra. Vamos a escuchar esta guitarra.
Ok, la guitarra me quedó así, es donde yo oigo que se escucha de forma más natural. Y ahora vamos a la siguiente guitarra. Ujú. Ok, pues al final decidí dejarla así, la había dejado un poco más fuerte, había quedado muy fuerte más que todos los sonidos y no lo quiero tan fuerte porque son tantos elementos que siento que se arma como un caos sonoro y bueno, la dejé un poquito abajo para que se, se escuche y también la traté de dejar como con ese sonido aprovechando que es como, digamos, una guitarra santanera, así como de Carlos Santana, con ese sonido de la guitarra, ¿no? Y voy a pasar al siguiente sonido. Aquí está. Voy a escucharlo. Ya decimos. Su pianito y vamos a editarlo.
me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? Help me dry on my tears. Help me lay on my fears. Help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? I'm over. Let me I'll get away from you. Get away from you. Bueno, voy a continuar. Sigue este. Es el bajo. Ok, vamos a poner el compresor. Un sello un poco percusivo, así que vamos a dejarlo con un release de 35. Me gusta que el bajo se escuche más en la... Think I am falling. Does anybody hear me calling? Help me dry on my tears. Help me lay on my fears. Help me, I think I am falling. Does anybody hear me calling? I'm over. That I've lived to the peace that I've lived. I'll get away from you. Get away from you. Percusiones, ponemos el compresor.
Bueno, y esos fueron todos los canales con la compresión aplicada. Vamos a escuchar cómo se escucha todo. Bueno, pues así quedó. Haciendo la reflexión, ahorita tuve que bajar los volúmenes porque como que se me estaba saturando el sonido. Y bueno, no sé si lo hice bien, pero bueno, ahí hice los ejercicios. Más o menos estoy viendo cómo se escucha cuando manipulo el thresh, la rodilla, el ratio, el ataque, el release. Y bueno, también intenté mover esta perilla de dry wet, que sí le da como otro timbre. Y ¿qué más? Bueno, me gustó cómo se escucha las percusiones. Tiene unas percusiones ahí como congas, como latinas, y me gustó cómo se escuchaban, ciertos sonidos como que mejoraron. Sin embargo, siento que todavía se escucha como un poco caótico, incluso siento como algún desfase en algo, pero pues se supone que todo lo tengo en orden. Entonces aquí acabo el ejercicio. Eso es todo.